mpaka Kimbambu kusuka Mbengo yane mbangu ne Kasabela una bonso nkaka noko yaba amama yani unankaka ben ngeta bwengu zaidi mulusansu luame bila kyama mu diata yezimbuta mu yuvula zimbuta batu songa ke luvwidi enkulu walulendo kumbani yane mbangu ne Kasabela Mbengo kuntwala yetu fune fwa kuntwala yetu fune zaya kinkuru kiandi donc ya diata yezimbuta ya diata yau yuvudi bampana kinkuru kiaki wala za zaila lusansu ikinkuru kiandi kiankaka tuka mvula zikwa depi wa 10 na mfumo ya kizunga kiki donc mono ngina comme 4e va fulu kiaki tola yani kibedi tona bankaka ele mono ngina comme 4e do yani kibeni Mbengo wakala mfumo antete voilà ingeta et puis wazole wantatu ngeye wanya ya voilà Mbengo kwekatuka tuzole twaza ya lusansu lwa Mbengo ngeta babingi basabuna ngavo Mbengo bonzo simbi Mbengo wakala bonso mono kwa kibedi muntu me konso muntu ukwizanga yelulendo lwandi yani wayiza yelulendo lwandi wayiza ye pouvoir ya dikanda wayiza ye pouvoir ya bandinga wazingira vambanza ya mbangu divata diakale nkumbu ntenda vaiza vuada makanda izindinga tekela kutimpi vada diatete ntenda alo venande ye bantu kibavuidiko nkulo bafune nata histoire yandi me konso muntu vuidi nkulo ndi yandi usamna kinkulu kya kifune samuna vava ikina katika kayali kibeni yane mbangu Mbengo parce que mono kibeni mvuidi mono ngila ntekolo imianzi menga momena munitungeye imenga Mbengo ingeta kibeni kanti Mbengo bweka kotela momasa bweka yendila et puis tel que zaisi yani okala bonso ngeye muntu kibeni ukwela kakala epo ukwela bana bakwa kakala bao yane Mbengo ne mbangu ne Kasabela wakala wakwela wakala yenkento wakala ye bana bole ditoko ye numba alo ntamo nifo ya fuana lombele kwa dikanda mono ndambu di kuyatuka ndambu di kudivata dieto di antete imbanza ilumbu ba yuvu divo kaka kuweke kuenda vompage tuenda yene mono lwa visa mono siya kota munlangu kasi siya vuada vambata ya nkuala ya teva siya tema vamasa siya londo kavantanu ya nlangu ye kuna lumbu siya kota sila uwa ditenda sida bula sila mona muinda udalema memo fule katuka mu 18 met fule sala yebeno dikanda lumbu 10 ezole ludia lunwa tagu voya fuana bele balweke kuna lumbu kunzadi bavwende evo luvonda zikombo yezingulu kuna nzadi fala vankenge lu baka malavu mansamba lutula imakasu ludia lunwa luyimbila memo no siya kulubakila nkunga wantete fulu kya kukezesa nzila voya vila nani songa yo ilusongele nzila ya lulendo luyimbila nkunga me mapasa bayimbili basigili bisiku
nikele mibudi di matenda mono singienda ye mfumu yile fune vinga na yebeno sikenda ngile kunjadisa yane sundi sika vutuka kwa beno me kwa mono fune vanga ke lumbu 10 yezole wayenda yekento bana babole ye yali kibeni ye nkaka nsundi mfumu yile fune vutuka vadikanda